Bon lanné, bon Joud Blan, tout jan Sent Lisi. Èk zòt ki an tout ti kòt Sent Lisi. Mwen vlé swété zòt. Mwen vlé swété zòt bon Joud Blan èk bon lanné. Lanné a ki pasé a, mwen savé té twé twis èk zòt. Bagay pa té bèl. An kontrè, mwen vlé di an mwen an 10 lanné. Lanné sa, sé té lanné a mwen kwè ki té pli mové an 10 lanné. Bon, sa sé opinyon mwen. Zòt pa oblijé kwè sa mwen ka di la. Mé, mwen vlé zòt, sa sé 2020, é kwa kwié 20 an 20 vizyon. É kou sa kouman yo ka di an anglé delè, yo ka di 2020 vision, mé mwen ka di zòt sé 20 an 20 vizyon. Èk 20 an 20 vizyon, vlé di, mwen vlé zòt tout, zòt tout ki an tout sé ti kòt la, tout patou Sent Lisi. Èk mwen ma menm kwè mwen sa, mwen ka ek sa kwié tout sé non, mé zòt tout konnèt kò zòt, èk mwen asiwé oswè a, zòt la tchèk koté. Èk adan èspwa, ébyen si zòt té ni èspwa, zòt ka gadé pou pwogwam nan, zòt ka di jwenn mwen, zòt ka di mwen konsa, kitan nou ka antwé, kitan nou ka antwé, kitan nou ka antwé. Zòt tout ka mandé mwen, zòt vlé sav, kitan pwogwam nan ka koumansé. Mé mili ka koumansé oswè a, èvèk oswè a, mwen ka bay zòt tout an ti kado. Zòt, mwen sav zòt vlé sav ki sa ki ti kado a, mwen ka bay zòt tout an ti kado. Pas sé 2020, èk sé 20 an 20 vizyon, mwen ka bay zòt tout linèt. Mwen vlé zòt ni linèt. Mwen vlé zòt li sa ki ka pasé an péyi a nèt. Li nèt. Linèt, adan mwen bay té lè kwa do kwa linèt, sé sa ou ni pou mété la ou pa ka wè byen. Mé lè ou ni vizyon 20 an 20, ou ka linèt. Kwa mwen vlé zòt, mwen ka bay zòt tout Sent Lisyen. An bagay pou zòt sa linèt. Èvèk linèt la ka vini adan kalité mannyè. Mé avan mwen antwan linèt la, la ni twa mo pawòl mwen vlé di. Mwen vlé di zòt, mwen ka anjélé zòt tout. Mwen ka anjélé tout moun. Mwen vlé zòt tout sav, mwen vlé vwa mwen ka jwenn èvé zòt. Fon, o fon, o fon tchè mwen, mwen vlé vwa mwen ka jwenn zòt. Mwen vlé si zòt adan montenn, montay, adan montay. Si zòt adan an Kaskou, nenpòt koté zòt yé a, mwen vlé zòt ka tann mwen. Piskè mwen ka anjélé, mwen vlé anjélé zòt. È zòt konpwann sa? Mwen vlé wélé zòt. Èvèk sé bagay la mwen vlé wélé zòt la. Èk sé bagay la mwen vlé anjélé zòt la. Èvèk sé bagay la mwen vlé bay zòt sé linèt la pou zòt sa wè a. Mwen koumansé kay palé di yo. Mé mwen vlé di zòt an bagay. Avan mwen koumansé ka palé sa, mwen vlé palé an twistès an bagay ki afèkté mwen, i touché mwen an pwofon tchè mwen. Mwen santi sa. Pwémyé moun yo tchwé an vyolans lanné sa la, sé an rasta. An ti rasta ki ka édé moun. An ti rasta ki ka entwenné jenn moun an zafè spò, èspwèsman foutbòl. I ka wété an machan. Prèskè an ti plas la adan kwen la bò Black Malé. Avan mwen fini di sa, mwen kay di zòt, zòt a sou télévizyon Kalbas oswè a, èvèk nou ka stream live a sou Facebook. Alé a sou live a sou Facebook Calabash TV. Dépi ou a sou Facebook, alé èvèk yo ka kou yo ka di sa /CalabashTV. Kwa nou a sou Calabash, Télévision Kalbas. Èk nou live a sou Facebook Calabash. Ébyen, Tèlévizyon Kalbas, ébyen Calabash TV, di kon sa. Kòm ou vlé kontiné gadé zòt? Èk jenn nonm sa, sé an jenn nonm, i sé an nonm ki ka fè pwogwé an péyi-a. I ni vizyon. I ka bay bon kalité konsèy asou kou mannyè pou yo antwéné jenn moun, pou fè bagay twavay, vizyon pou édé jenn moun ay douvan an zafè spò. Avèk dé twa ti moun, jenn ti nonm, ti mamay, alé avèk yo tchwé nonm sa la. Èk yo tchwé paské èk mwen vlé di sa fò piské zòt nan mès Sent Lisi kòm si lè an moun ka fè an mannyè nou ka kwié an ti hustle la, zòt anwajé pou sa, piské zòt kwè i ka fè pli lajan pasé zòt ki ka twavay. Mé i ka vann ti bagay li an nan kwen, i ka vann ti marijuana, ti hash lèk bagay kon sa. Pa jòdi dé twa ti boug vlé, ou konpwann? Échwé an lèy pou yo sa vòlè. Bagay la wèd pou jan nou wè ou sa, i wèd pou jan nou wè. An chay di nou pa kay jenmen fèy, nou ka twavay si atan nou mò. Nou pa kay ni asé lajan bank la pou sa fè kon nou djé. Pou nou sa gadé kont ich nou mannyè nou vlé. Mé bagay la sé sa. Sistèm nan òganizé a dan mannyè koté nou pa kay tèlman lwen. Pa menm si ou twavay wèd, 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 wèd. Ou kay mò, ou pa sa menm délè kité anyen bay jou. Kwa, si an moun ka chilé a dan lòt kalité mannyè, èk kay di kon ha, petèt sé dwòg ki ka vann, épi bay kon sa, mé wéyalité a sé sa. Nou, délè a di nou ni pou fè dé twa di fon bagay pou nou sa wè klè an lavi nou. Piské yon sèl kalité twavay délè pé pa édé ou pou sa péyé, tout sé dèt la ou ni pou péyé a, an sosyété a. Zòt alé la, èk mwen sa misyé san boug, zòt vini la pou sa vòlè hash li ébyen marijuana ébyen bay, èk lajan ni. Èk mwen sa misyé sé boug ki pa kay bay zòt lajan. Èk zòt tchwé. Èk apwé zòt tchwé, zòt sé jenn ti boug sa ki tchwé la. Yo kay tchwé zòt osi, pa anpéché kò zòt. Mé zòt sé ti boug sa ki tchwé la, apwé zòt tchwé. An moun vini la, avan pitèt polis rivé bagay kon sa. Tiyé pòtwé. Èk mété asou midya sosyal. Èk moun ka voyé bay youn a lòt toupatou. Ka moutwé pipi misyé a. Zòt pa wè sa sé an bagay ki san wont. Ou pa pa zòt san wont. Moun nan ki fè sa ou san wont. Ou antwé an kay la la wè nonm nan yo fiziwé èk yo tchwé yi. Èk i la touni piski i annik sòti sot pwan ben. Èk ou sèl bagay ou wè pou fè. Sé pou tiyan pòtwé. Pòtwé yi touni. Èk pipi ka biling bang ni la. Èk pou voyé yi asou télévizyon. Pa pa télévizyon, as voyé asou midya sosyal. An nonm di mwen kwa, an moun voyé ba li, èk moun nan ka wété Kanada. Kon sa nou yé Sent Lisi? Sa sé léta nou yé a. Mé sanm sé pou sa nou ni kalité pwémyé minis la nou ni a. Sé pou sa nou ni kalité gouvèdman sa nou ni a. Pis nou pa ka katchilé byen. Nou ka katchilé a de mannyè ki san wont. Nou pa ka katchilé an mannyè, an kadav atè a la. An moun chwé an moun. Moun an la ka senyen. An vérité. Kalòt tèt nou nonm nan ouvè, èk sèvèl li ka sòt dò. Èk ou vlé di mwen sèl sa ou sa katchilé pou fè. Sé pou tiyan pòtwé pou voyé bay jan ou, èk fanm, èk, avan fanmi an délè, menm sav, an fanmi yo, yonn yo enmen, yonn yo ni lonmitye pou, yo ni lanmou pou, an moun ja toujou tchwé moun sa la. Moun an sosyété a, ki sé jan moun sa, nonm sa ka édé ich yo, péyé lékòl bay ich yo, bay ich yo liv, bay fè bay kon ha. Èk zòt tchwé. Apwé zòt tchwé. Lòt di zòt an sosyété a, pa wanyen dòt pou zòt fè, pasé tiyé pòtwé touni èk voyé toupatou. Moun ka pwan sa sèvi with chill. Ou pa wè nonm nan, ou pa wè lonjè pa isi, ou pa wè lonjè pa isi pa la. Konsa nou yé Sent Lisi? Tonnè machine guide. Konsa nou yé isi? Mé kanmenm mwen vlé senpati avèk tout fanmi misyé a. Mwen ka menm sonjé non aktyèlman, piskè mwen té ni non kèk koté la. Mwen konnèt li byen, li ka vini ka achté bagay lan men mwen arcade la. Lè mwen té lòt péyi lanné pasé, mwen achté de twa, sé chapo a ka mété a yo toué yo ni pou go piskè yon chay lòk san lè tèt li. Èk mwen achté yon dé chapo ba li. Ankò tou, té bon mwen yon dé chapo moun té mennen ba li, men sé chapo sa té twò piti pou li. Èvèk li ban mwen yo, mwen vann yo arcade la, èk mwen di kwa, lè mwen lòt péyi, mwen kay mennen chapo ba li. Èk mwen mennen chapo ba li. Èk mwen di kwa, nenpòt lè mwen ka navigé ankò, anik bon mwen ti 50 dola US, bay konsa, mwen kay achté tout chapo ba li. Èk zòt chwe, zòt pwen lan men nou, tou ban nou konsa. Èk apwé, zòt pwen lan men nou. Zòt sé ti kriminal la, pwen lan men nou. Zòt sé ti amay kriminal sa, pwen lan men nou. Zòt sé kriminal, sé pa pou di mwen vlé, mwen tèlman kont zòt an chay ou sa, piskè sé manyè sosyété sa ya. Pòvté ka mennen, ka tounen moun asou kriminal. Pòvté é kriminal, la nan korelasyon an pami sé bay sa. Si ou pa vlé kwè sa, sé sa fò sa. Timothy, ou pa vlé kwè sa, mé sa vwé. Petèt ou pa, ou sé an nonm ki, ou dézabi la nan manyè, ou di fon abel, èvèk yo ba ou an ti chans an sosyété a ou pou fèy. Ou kwè paskè ou nan di fon abilité, ou kwè ou fèy an sosyété a nan manyè, ou nan ti travay, ou nan ti motoka, ou nan ti kay, bay konsa, ou nan chòtè. Ou kwè tout moun sa fèy. Ou nan go an gwan fwè ou, ki pli ho paso, i pa ni pyès dézabilité, mé i pa fèy. Kwa, ou ni pou konpwann, sé pa tout moun ki ay fèy an sosyété a. Piskè bagay la òganizé, sosyété a òganizé an kalité manyè pou tchenn moun désann, tchenn moun atè. Èk sa vwé. Kwa la nan chay jenn moun, i sanm mwen sé krim yo ni pou alan di dan pou yo sa viv. Èk sa san kwèv tchè pou mwen. Sa blésé tchè mwen pou mwen wè, yo ka tchwé misyé sa, an kalité manyè sa. Mé pas yo kwè, i ka viv pli meyè pasé yo. I ka twavay èvèk moun, èk ich moun, ka entwéné sé moun sa la, èvèk lè y fini, i ni ti marijuana e men ti lòt bay la. Ka vann, ki ka vann ti bay li, ou konpwann? Kwa, pas i ka vann sé bay sa, i pli meyè pasé zòt, kwa zòt ni pou vin vòlè y kouman. Kwa kwa bay la, kwa yo mété y. I ni ti hash li ka vann. Kwa hot tan ni an ti tcho hash li achté, èk hash la ka vann, kwa i benyen lahan. Zòt, hot pa jwenn lahan. Pis mwen sav, i pa kay bay zòt lahan. I pa kay jenmen bay zòt lahan. Mé, tanto, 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 tanto. Mé ma vlé zòt oblié, nou an 2020. Èvèk 2020 sé 20 é 20. Vizyon 20 é 20. Èk mwen di zòt, mwen ka bay zòt an kado. Mwen ka bay zòt tout linèt. Pis mwen vlé zòt wè, fwanchman, ki sa ka twavay an péyi a. Pwémyé minis la adwèsé péyi a. I adwèsé péyi a. I adwèsé nou, èk koumansé gadé nou anba djo bagay. Anba djo bagay, i pwomès, èk i pa de sa, fofilé, sé bay la i pwomès la. Yon sé bay la i pwomès, i pa sa fofilé a, sé i di konsa, i kay koupé a sou VAT la, pa 2.5%. Èvèk i kay tiyé antyèman an tan ki ka vini. Aktyèlman i di i pa sa fè sa. Ou konpwann sa? I pa sa fè sa. Jis toujou i pa sa konplit. I pa sa fè konpli, i pa sa konpli sé lopital la. Ni Owen King nan, ni St. Jude. An kontrè, yo di moliché, yo di moliché, yo ta mezon la, èk Mary Isaac pa menm sav. Sé bay sa, èk lè i fini di kwa, sa pa pwoblèm piskè i di kon ha, sé twavay misyé Guy Joseph pou fè sa i ka fè a. Misyé pwémyé minis té di kay mennen kwim désann, mé kwim moutan bay. A 3 lanné a i pasé a, yon lanné nou té ni 60, an lòt lanné nou té ni 45, èvèk lanné pasé nou té ni 50. 50 moun ki twouvé tchwé pa vyolans, èk sé kwim ka mouté. Bon, Misyé Philippe J. Pierre toujou ka di konsa, nou pa pou politisyé kwim. Kwim ni pou politisyé. Piské sèl sé moun nan ki sa mennen, ki sa fè kwim nan désann. Sé politisyen. Sé zòt ki an pouvwa, sé zòt ki an òfis, sé zòt ki sa bay sé polis la sa yo bizen, sé zòt ki sa fè sé difwan bagay la pou sa mété an plas. Sé polosi a zòt bizen mété an plas la. Sé zòt yonn sé politisyen ki sa fè sa. Mwen pa sa fè-y. Mwen tann Pwèmye Minis la di konsa, la ni 500 kamera pou yo mété. CTV mwen kwè yo ka kwiye bagay konsa an vil la. Ja mete pwèske 80, 95 chèk kote. Men i pa sanm ka anpeche kwim. Tout sa ou ka fè, ou ka di ap mwen se pwen mezi pa ka anpeche kwim nan fèt. Kwa ou di ou te ka mennen kwim desann men ou pa mennen desann. Bon mwen dakò e pou sa pwomès. Ek pou ba bay pwomès pou mennen kwim desann. Men ou poko mennen desann. I ka moute, i ka moute, i ka moute. Anba ou se moute tou sèl ka moute. An kontrè, anba ou, anba gouvènman ou, sé koté nou hahen kwim pli ho, Senplisi. Ou pa janmé ni 60 anba Kenny Anthony èk zòt sé bouk la, Stevenson King èk sé bouk sa. Men anba ou, i moute 60, i moute 45 èk i alé 50 lanné pasé. Kwa, ou pa ka wéglé sitwasyon, ou pa ka ògmanté sitwasyon, ou pa ka ògmanté pyès kalité mannyè, Misyé Pwèmyé Minis. Ikònòmi an ou ka di konsa ki pwofité a. Yo ka mi bay ka moutchwé koté nou pwèske ou di ikònòmi ka pwofité, i ka pwofité, i ka pwofité. Èk sa pa vwé. Sèl péyi ki pli ba pasé nou sé Babad. Sen Vensan, La Gwinad, Antig, Sent Kits, tout sé ti péyi sa ni ikònòmi yo pli mèyè pasé nou. Lè nou, ikònòmi nou té pli mèyè pasé yo tout. Kòm Misyé Pwèmyé Minis anba ou, sé desann nou ka desann. Men Onorab Philippe J. Pierre, sé pou ou doubout di sé bagay sa la. Sa mwen vlé ou di a Misyé Philippe J. Pierre, sé di konsa, ban nou an mannyè koté ou kay konstwi an polosi, èk polosi sa, sé an polosi ou kay konstwi pou wè mannyè ou sa mennen kwim desann. Piskè nou kay dépan lè ou, si ou vlé fè kò ou Pwèmyé Minis, lòt Pwèmyé Minis èk isi. Nou ni pou dépan lè ou, pou sa wè kouman ou sa wabaté kwim. Ou konpwann? Kouman yo sa ògmanté sitwasyon kwim nan péyi a. Piskè sa san pwoblèm. Èk yonn sé bagay la ou ni pou fè a, sé bay jenn moun twavay. Kouman yo kay kwiye twavay bay jenn moun? Pwèmyé Minis Onorab Chastanet, i mennen zafè kous chouval. I menm té di konsa kous chouval la pa kay ban nou pyès pwofi. Nou kay dépansé lajan, nou dépansé twòt mil dòla ka fè chimen, ka fè si, ka fè sa, bay sé moun nan. É sé moun sa sé jan ki sipozé vin envèsti lajan yo an pwivé. Sa ou kwè envèsman an pwivé. Eben nonm ki pwivé ka vin envèsti lajan. An anglé ou ka di konsa private investors. Mé mwen sa di zòt bay ha bagay ja chanjé. Bagay sa chanje an say. An tan an tan, ou té ka di konsa, ou ka èspéwé pou jan étwanjé vin dépansé lajan. Foreign Direct Investment. Aktyèlman, sé nou ki ka bay sé moun sa lajan dirèkman. We are investing directly in foreigners. Kwa sé pou konsa bagay la yé a? Misyé Pwèmyé Minis, mwen pa konpwann mé sé moun nan ni pou mété linèt la. Linèt la, mwen bay zòt toutan linèt oswè a. Zòt tout ni linèt oswè a. Kwa mwen vlé zòt mété linèt sa. Pou zòt sa linèt. Piskè tout sa Pwèmyé Minis la di an ladwès li a. Mwen ka wè kòm si tout sa sé kòm si ka pwan nou sèvi papichou. An kontrè, mwen jis vlé di. Tout sé pwomès la i té fè an bijé lanné pasé a. Èske sé bagay sa a fofilé? Èske yo pyès ja fofilé? Èske nou ja wè pyès sé bagay sa a vini pou wéyalité? Non. Nou poko wè. Sent Lisyen, mwen fèt isi. Lonbwi mwen tiwé isi. Mwen vlé Sent Lisi ni pou l mèyè. Mwen jis vlé Misyé Chastanet fè siksé. Piskè mwen kwè si i gen twavay an lan tiwé pèp la pou nou fè siksé, nou tout kay kontan. Mé i pa sanm mwen i asou koté pèp la. Mé mwen tann jis, i jis ni plan. I jis ni plan pou sa tiyé sé sòbsidi a, asou diwi, asou sik, èk asou farin Frans. É ki di konsa, i ka fè sa piskè i. An lentéwé santé pèp la. Ou an lentéwé santé pèp la, évèk ou vini ou jwenn lajan déja la pou sa fini Saint Jude, ou pa fini. Lajan déja la pou fini OKU, ou pa fini. Lajan déja la pou wanjé yon sé sant santé an Dennery, ou lajan déja la pou sa, ou pa fè. La téni lajan pou sa kon fè konpli é kontiné airport Saint Lucie, Vieux-Fort, pou kontiné wanjé évèk mennen gwad la mouté. Ou pa fè. Kouman nou ka di ou an lentéwé lé maléwé? É ou an lentéwé santé lé maléwé, é ou pa kon sa wanjé sou lopital la? Jis toujou, zòt fèmé twavay la, zòt doubout twavay asou Saint Jude Express mwen Misé Guy Joseph, sa sé an nonm ki byen entèlijan. Misé ni entèlijan tèlman, i di kwa, i ka fè kwim ni pa kòy. Kwa, an chay sé kwim nan nou ni ka fèt la, mwen pa menm sav si i angaje adan, piskè i di asou televizyon, fò mwen i pa ka péyé moun pou fè kwim bali, ka fè kwim ni pa kòy. La la, wè, zòt ka wè kon nou pou ya, bay sa. Zòt ka wè kon nou pou ya bay sa, si zòt pa ka wè sa. Mi an linèt, mété. Pou zòt sa linèt, ki sa ki ka pasé an péyi sa. Bon, mwen pa ka palé piskè adan moun ka do kwa, é sé gouvèdman. Gouvèdman sa ki an pouvwa, gouvèdman sa ki an ofis. Flambeau ki an ofis, an nou ap chasne, sé pou li ki pwémyé minis. Zòt vlé mwen ka palé kont Philippe J. Pierre chak lè. Mé Philippe J. Pierre pa ka fè anyen an péyi a. Sé pa li ki ka mandé bay moun kontwa. Sé pa li ki ni bidjè a lan men. Sé pa li ki ka bay lajan pou sa fè twavay, pwojè, bagay kon sa. Non. Sé gouvèdman Honorable Alan Chasney ki ka fè sa. Kwa, lè bagay pa ka maché an péyi a. Dwèt nou ni pou pwenté an lèy. Honorable Chasney, ma amanti podo, mwen vlé ou fè siksé. Mé i pa san mwen ou ka fè siksé, piskè ou menm té di nou, mwen tan nou ka di dènyèman la, mwen tan nou ka di kòm si, an tout palé, tout moun palé ya, tout moun palé, tout sa yo vlé palé ya, mé ou té ni kous chouval la. Ou té ni kous chouval la vwé. Mwen menm té di pa kay fèt, mwen ou di kay fèt, i fèt vwé. Mé ou té ja di kon sa, i kay fèt ek nou pa kay fè la han. Ou di nou pa kay fè pyès pwofi. Ou menm ki di sa. Mé aktyèlman, mwen vlé mandé ou Ibwa bay. Mwen vlé mandé ou Ibwa, ou Ibwa. Kou moun ki genyen kou chouval la? Konbyen lajan moun sa jwenn? Kou moun sa yé a? Kouman non chouval la? Kouman non jockey a? Ou Ibwa ou té ka di kon ha, péyi a pa pou vann ti mal. Matan nou ka di sa sé jwèt, yo ka vann péyi a pou anyen. Mi an Kazaba, yo ka vann péyi a pou anyen. Yo pa menm konsilté ek sé moun nan, yo sipozé konsilté épi ya. Sé moun nan ki ka ki ni lentéwé, ek ki konsèn asou sa kalé la, ki ni bénéfis an plas sa la, ki kwè plas sa sé sipozé pwotégé pou éritaj nou. Yo vann sa, pran lajan NIC ek vann sa, yo bay sé moun nan lajan nou pou yo sa développé golf course. Ek wè yon ba ou pa ka di kon ha péyi a ka vann ti mal, ou pa ka di sa ankò? Mwen tan nou te ka di lè Kenny Anthony te an pouvwa, ou te ka di kon ha, ah, nou ni pou anvoye Noël, Noël ni pou anvoye, Noël ka anvoye. Noël sa la anvoye, gouvèdman anvoye Noël la, pa tén anyen pyès dékorasyon, anyen an mitan vil la bagay kon sa. Bagay té mò Saint Lucie pou Noël sa. Wè yon bois, matan nou di, ou Noël ka anvoye. Sèl sa mwen vlé di ou mwen sé pati pou piskè sé boug la yo maltrété ou lòt jou la avèk yo pran lajan yo fè bay kon sa. Mwen pa kwè sa sa bay ki bon, mwen pa vlé di sa sa bay ki bon. Pyès kalité mannyè, sa pa bon. Pyès kalité mannyè, mé sèl bay mwen vlé di ou, wè yon bois, pa ou toujou te ka di moun kon ha, vini, mi ou la, vin pou, vin, vin, ou te ka mandé sé boug la pou vin anbro, mi yo vin anbro. Ou pa pou fè sé bay sa. Ek lòt bay la mwen tan nou ka di, ou ka di kòm si, ou ka, bagay ka rivé sé boug sa. Pa voyé foyé bay moun. Pa voyé foyé bay moun. Lò voyé foyé bay yo, petèt yo ka vini pran ou avan ou fè sa ou vlé fè. Pa voyé foyé bay moun. Sa pa bay ki bon. Pa di moun ou kay fè yo si, ou kay fè yo sa. Ou kay fè yo sa, ou kay fè yo asou chimen. Ka mandé pen asou chimen. Pa fè sa. Si ou ka fè an bagay, fè sa ou ka fè, fè sa ou kwè ou sa fè. Pis magwe ma menm kwè sé bagay sa ka hay, men kanmenm, si ou kwè ka hay, twavay sa ou vlé fè twavay la. Mé pa la sou radyo ak télévizyon é ben pyès koté, èk di konsa, yo ou kay moun kay wè yo asou chimen sé bouk la ki vwa. Piskè sé bouk la kay di konsa, dépi ou ka voyé foyé ba yo, yo kay jwenn ou èk yo kay fè ou bagay. Pa fè sa, sa pa bon pou fè. Ok? Sé bagay mwen vlé di ou. Mwen dakò ou sé an nonm ki a fè an gwo kontribisyon pou ka palé bay moun èk bay konsa, èk mwen pa, menm si ou ka di la vérité, bon ou ka di mansonj de lè, mé bagay la sé sa, ou bon zafè kwéyòl la ka palé kwéyòl, èk chay mouchè kwéyòl ka kouté ou, adan di moun kòm si lè yo tann nouvèl, sé ou yo ka tann ni hòd, mé de lè, sé pa menm nouvèl ki la vérité, èvèk an kontrè, ou ka, la la moun ki di kwa, kòm si ou ka pwizonnen sèvèl moun, Sent Lisi, èk sa pa an bay ki bèl, ou ka pwizonnen sèvèl moun, Sent Lisi, èvèk pwen gade k bay sa. Lajan CIP a, mwen vlé pala sou sa ankò, mwen vlé di kwa, lajan CIP a souplé, tanpi souplé, fè bagay ak lajan sa, fè lajan bay ak lajan sa pou sa édé jenn moun, pou sa jwenn twavay, pou anpéché zafè krim nan ki ka eskalé Sent Lisi a. Nan èské dalan zafè krim, pami jenn moun. Petèt sé paski yo pa n twavay, pa n lajan, pa nan fanmi yo pa ka twavay, manman yo pa ka twavay. Pwen lajan CIP a pou mwen kastwi. Èk sou pwen pou mwen kastwi, an chay moun kay fè twavay. Kastwi an manyè ki dévagondé. Kastwi pa ka gadé bèl. Kastwi pou jan monjé. Mè a pa ka fè anyen, sa ou ka kwiye, Peterson Francis pa ka fè anyen Kastwi. Sèl sa li ka fè sé mété gouvèdman an twaka pou konsit la ka péyé lajan. Ou konpwann? Péyé lajan pou misyé ki sé té chèf sékirité la, yo péyé misyé pwèskè mwen kwè 200 é tchèk mil dola. Péyé Dexter yon 188 dola. Péyé lòt moun an lòt la, lan lòt moun ki la pou péyé. Sèl sa mwen ka fè sé moun ka mennen konsit la lodyans é ki ka pèd ka. Kè sa ka lè la, i ka pèd tout sé ka. Sèl sa mwen wè i fè Kastwi mwen di ou sé plas la ki té nzòdi asou la wi Jeremy a, i fèmé plas la, ek sa té bon bay. Lè i fini i di net i wonjé mezon vil konsit. A pa di sa, ki sa lòt i cha fè? Mwen ko wè, an vérité, mwen ko wè, zòt kay di mwen. Zòt kay kouyèk di mwen kwa, ki lòt bagay i cha fè? Pasi kan al se dezagweman, ka goumen kont se Wivandez la, ka fè tout sa i pé pou goumen kont Wivandez. Aktyèlman ou ni an ti broke twòp chòz ka, èvèk an ti Mike ka di Wivandez yo ni meeting. Té wèspèkté Wivandez. Pase pase, m ekwi an ti papyé, an pli gwo kòpwasyon nou ni Sent Lisi. Se kòpwasyon, sa kwa kwiye, Castries Constituency Council. Pli gwo kòpwasyon nou ni isi. Ou pa sa von lèt ek di se moun nan, ou vle yo adan meeting, ek ki sa ou vle yo adan meeting nan pou? Men ou just an nonm ka ale kan ti Mike. Nan dan meeting, la dan meeting, la dan meeting. Ek ou vle Wivandez vin an se meeting sa. Wivandez, lè zòt vin an se meeting sa. Zòt de respekte ko zòt. Pik pa zòt se tenant. Konsit la. Kon a zòt ni pou, yo ni pou trete zòt ek wèspè. Voye zòt an lèt. Invite zòt adan meeting. Ek di zòt ki sa zòt ka vin an meeting nan pou diskese. Kon a moun ka fè bagay. Adan a plas ki sivil. Lò ou ni sivilasyon adan a plas. Se kon sa moun ka aji ek moun. Men non, Peterson ka aji ek zòt kòm si i pa mele ek zòt, i pa pyès wèspè pou zòt Wivandez, evèk yo bagay sa ni mwen alè sa. Nan di zòt bay. Kanmèm, sa nou kay fè aktyèlman, nou kay pran ti break, evèk lè nou viye, nou kay mete nimewo pòtab la pou zòt sa kouye, bebe nimewo teli ya, telefòn nan pou zòt sa kouye. You've invested lots of time and money into your business. Your customers place their trust in you. Don't take them for granted. You want your customers to keep coming back. The St. Lucia Bureau of Standards is there to guide you on training and the certification needed to give you that competitive edge. It is more affordable than you think. Call the St. Lucia Bureau of Standards today at 453 0049. SLBS, making quality and standards our way of life. What makes a great sign? Simplicity, creativity, huge and loud, small and quiet? At Excel Sign, we help clients all over St. Lucia create the perfect sign for their business needs. Our printing takes place right here with state-of-the-art machines to get the job done at the highest quality. We specialize in a wide variety of pylon signs, vehicle wraps, channel letters, billboards, 3D letters, and lots more. Designed to have high visibility, longer life, and great value. Call or visit Excel Sign today and find out how we can help your business express itself. Excel Sign, taking signs further. My sisters, come let us go. Massy have everything for you. Quality goods, the best for true. Massy hooking me. Come on. I'm going my sisters 'cause they're leading. My sisters have everything. Appliance and grocery shopping. My sisters, they have for you. Like you don't understand, well, hear me. Massy is the best in the country. No other can do it like Massy. No, baby, no. Tell them pack your groceries in a Massy bag. My sisters is asking we country. Johnny comes to help we, help we. And for who did the part, thank you for more heart. My sisters is doing everything they can do. My sisters, come let us go. Massy have everything for you. Quality goods, the best for true. Massy looking me. This is Farmer Nappy for my sisters, our family serving your family. Come on. Na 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 na. Bon, pa oublié, nou la, ben, nou asou Télévision Calbas, avèk nou la ka stream live asou Facebook. Live asou Facebook Calabash Television. Ében, si ou vlé mété live asou Facebook/CalabashTV. Avèk, sé la nou yé, avèk pou kontiné ka kouté nou isi la ek bagay kon sa. Abay mwen vlé di vitman, misé Aaron Alexander, ou sé mèt, ou sé nonm nan ki an tèt mwen kwè AICA. Mwen kwè dotwa moun té ka palé ba ou dènyèman la asou dotwa bagay ou pa ka fè ki dwèt, ou pa ka kouye òganizasyon dwèt. Ek mwen kwè ou fire kat moun. E sa pa di diktatè. Ou fire kat moun an sèl kou. Ou fire an VP, an Vice President. Simplicity. Ou fire sekrétè. Ek ou fire assistant sekrétè. Ek ou fire an PRO. Aaron Alexander. Ayan. Kon ou vlé kouye an òganizasyon, sé moun sa té elekté. Kou moun ki ba ou pouvwa pou sa fire sé moun sa. Tiyé sé moun sa alè board la. Ou yon ek dotwa lòt boug, Levi. Ek dotwa lòt boug, zòt kwè kòm si sé zòt ki ka kondwi zafè Rasta. Mé zòt ka tchenn Rasta dèyè. Jis toujou Rasta aba zòt. Rasta té jwenn lajan. Lajan lan men Stevenson King. Pli pasé yon 100 et kèk mil dola. Pli lajan Rasta ja jèmè ni kon yon òganizasyon. Ek zòt. Zòt voltivé lajan sa tout patou. Zòt bay jan zòt lajan ek. Jis nou pa ni pou moutchwé pou lajan sa nou jwenn nan. Nou pa ni pyès bagay pou moutchwé. Pa menm an ti office. Pa menm an ti computer. Pa menm, ben òdinatè si ou vlé di. Ben, anyen nou pa ni. Mé yo mété an board an plas. Evèk sa ou ka fè a. Pasé boug la ka palé ou asou manyè ou pa ka suiv wèg pou manyè bagay sipozé yé. Jis gouvèdman ka fè attempt pou yo sa tiyé òganizasyon sa an rejistrasyon. Ek sèl sa ou vlé ou kwè ou sa fè. Sé pou fire vis-prezidan ou, fire sekrétè ou, fire asistan sekrétè ou, ek ou pou fire nonm ki an chaj an relasyon piblik nou. PRO. Kon an konton ham moun ka fè bagay? An vérité. Mwen pa menm sa. Ma renmen kwè mwen trè renmen tann bagay kon ha ka fèt pami Rasta. Pis mwen menm san Rasta ek mwen ka do kwa AICA sé yon òganizasyon mwen ay Rasta pa travay pou mété ansanm. Sé mwen ki pwémyé kouyé gwo meeting pou nou sa tchenn ansanm pou nou kouyé bagay la sa kou kouyé. Pwémyé, pa té AICA avan, li té NK. Ek apwé, Yo mennen pou AICA. NCAS, National Council for the Advancement of Rastafarians. Piskè Rastafarians mwen di. Non, yo di kwa, yo pa vlé di Rastafarians, yo vlé di Rastafari. Piskè sé yo ki Selassie. Kwa bay la. Mé kanmenm, nou ka mété nimewo pòtab la la pou zòt sa, wè. Avèk, nou ka espéwé pou zòt sa, ban nou an apèl isi. Palé ban nou pwémyé jou pwogram sa isi ya. Pwémyé jou lanné nou ka ni pwogram nan, kòm mwen di zòt, mwen bay zòt, mwen bay zòt sé linèt la, mwen bay zòt tout linèt. Mwen bay zòt tout pou linèt. Piskè zòt ni mwen fè an desizyon an 18 mwa ki ka vini. An 18 mwa ki an ho nou ka vini. Zòt ni mwen fè an desizyon. Asou ki direksyon zòt vlé péyi sa ka alé. Kwa mwen vlé zòt presé linèt sa pou zòt sa linèt. Kwa mété nimewo pòtab la la, bay sé moun nan pou yo sa wè, èvèk pou moun sa kouwé, èvèk pou moun sa hen an chans pou sa palé asou sa ki ka afèkté yo, kouman yo vlé péyi a alé. An kontwè, mwen menm kwè, pitèt mwen vlé moun palé asou ki direksyon yo vlé péyi a ka alé. Koté yo wè péyi a ka alé. Kouman yo gadé mennen ko opozisyon ka kondòkté kò yo. Èsou kwè yo ka, yo ni asé vizibilité. Piskè ou pwize vizibilité, lò pa ka djè wè opozisyon sa, san pwoblèm ou sa. Nou sipozé ka wè yo. Ma si yo adè se chèk koté ka séwé. Zòt pa ni pou ka séwé, opozisyon ni pou la a fi djay moun. Èk sé pa pou la tou sèl, chak lè Premyé minis la fè an statement, ébé Honorable Guy Joseph ni a bagay pou zòt ka vin di, sa yi di a pa vwé, ébé démanti, ébé bay kon sa. La ni bagay zòt sipozé vini ka di moun sa zòt vlé fè. Pou sa fè lavi moun pli mèyè. Piskè lè moun a dan sitwasyon ko bay pa bèl. Ou ni pou vini ek di yo kouman yo ka fè bay bèl. Bay yo. Kwa ou ni pou ni plan. Ou ni pou ni policy pou sa mété douvan la. Kwa ya, mété nimewo pòtab la la, nimewo téléfòn nan, mé nimewo téléfòn nan bay sé moun nan dò la, pou yo sa wèy, ek pou yo sa kouwé. Ek nimewo a sé 451 93 49, ek lòt la sé 453 17 30. E la. Kwa, zòt sa koumansé ka ban nou apèl isi a la, kouwé nou, èvèk di nou sa zòt kwè. 451 80 93 èvèk 49. 453 17 30. Sa sé nimewo. Kouwé nou isi. Èvèk nou vlé tann zòt, nou vlé tann zòt, nou vlé tann zòt. Mwen pa sav si zòt sa pa wè, ébé si zòt té sav pwogram nan ka pwen kou aswè, si zòt pa té sav, an moun kay kouwé zòt kay di zòt, jan zòt kay kouwé zòt kay di zòt, kon mwen dou. Bonswa. Nou ka stream live èvèk nou ka stream live asou Facebook èvèk antwé épi nou isi a la palé èvèk nou. Nenpòt koté ou yé, kouwé Télévision Kalbas asou 451 93 49 453 17 30. Bonswa, antwé. An kontwè, sa mwen vlé di a sé, mwen pa sav kon nou yé an vérité. Nou a dan pou plas, nou pa menm sav kon nou yé. Nou pa menm sav kon nou yé, èvèk. Kola antwé, bonswa. Bonswa, Ipa. Bonswa, maman, sa vlé di, swazè antwé, bonswa. Bonne santé pou Ipa. Bonswa, maman. A swété tout sa ki bon an lanné 2020 ya. Wi. Wi, Ipa. Mwen té nou té ka palé about jenn gason an yo twé la. Ek mwen dou mwen faché, ek mwen ja babye asou sa. Nou pyès, moun nan ki fè am sa. Tiyé pòtwé moun nan épi mété an lè media. Mwen Sent Lisi, jan jik lòt péyi ki vwé sa ban mwen. Wi. Pou moun nan mò. Épi lè hot fini, hot tiyé pòtwé ek ka fè sa sikilé. Tout lòt péyi, tout Sent Lisi, sa son kwèvchè. Menm si moun nan ja mò, moun nan ki fè sa, i pa té kay kontan si sé fanmi ki té kouché atè a la, ek pou té fè sa. An vérité. Sa touché mwen dépi mwen wè sa, yo vwé sa ban sò jik lòt péyi mwen nik delete li. Ma Ou byen vlé wè. fèt. Ou pa ka voyé sa bay ou pa ka kontiné ka voyé sa bay pyès lòt moun. Exactly! Moun nan pa té sipozé fè sa èk sé sa moun ka mandé sa ki ka wi ka wi biling bang moun nan sa ki ka an vérité sa sé on kwèvtyen. Mwen vlé di la fanmi an a senpati èk yo. Or swè a mwen té ka kouté news èk mwen tann yo ni on moun anba lanmé ka édé an envèstigasyon an. Enben sa sé an bon bagay. Mwen hope tout bagay kay maché bay sé fanmi an because lè mwen gadé tout moun ka palé bon bagay about jenn gason an té ka édé manmay ki anlè lawi té ka coach yo fè tout bon bagay. Èk yon bagay mwen vlé di lè moun nan la nou pa ka bay bonté yon sé lè y mò nou ka ba li men lè moun nan la nou sipozé ba li avan y mò bay flè avan y mò. Mwen dakò. Bon lè mwen gadé gouvèdman té di té kay doubout kwim lanné a just koumansé sé kwim ha koumansé èk mwen toujou di gouvèdman ki ka vini di kay doubout kwim nan pyès gouvèdman pa ka doubout kwim. Yo ka di sa lè yo dòwò a la men lè yo andidan yo pa ka doubout kwim. Mwen Wè toujou menm di bagay la gouvèdman pa piskè ka doubout gouvèdman sa a twé y di konsa y te kay doubout kwim dènyèman la y di kwa y kay mennen kwim desann pa mwen Koté y kwè kay mennen y desann nan? Sou e pou kawòt 5% eben 25%. Men lè ou gadé kwim ka mouté a bay Moute y ka moute a y pa. Kwim nan té pou y ha y ha 3 an 3 lanné a 3 lanné a gouvèdman sa a ja fè an pouvwa yonn sé lanné a y fè 60 lòt lanné a y fè 45 èk mi lanné pasé y fè 50. Èk mi lanné a just koumansé. Èk mi lanné a annik ouvè ouvè lanné a ouvè annik koumansé nou ja ni an kwim èk an kwim ki fèt ki. A y pa. Ah, san Mwen kwèvtchè. menm pa sa ou koté nou ka alé gouvèdman an ka vini èk tout pwonmèt li èk avan ou palé ou di anyen sé hak UWP a yo pa sa tann ou palé tout mepwi sé sa ou men mwen menm pa mélé èk sa lanné sa a 2020 an tout kò mwen mwen ha plonbé èk mwen ha plonbé sa pyès pawòl yo kay di yo i pa kay antwé anlè mwen ma mélé èk sa ma ka hont because mwen ha mouté mòjin 4 kou Ma sa hont ankò ay pa. Mwen dakò. Se sa mwen ni pou di, nga kité bay yon lòt moun, nou kay palé yon lòt lè. Kontiné fè bon twavay la ou ka fè a, Bondyé béni w. Mèsi anpil, mèsi Bye bye anpil ay pa. Èk beni èk beni w osi Bondye. Wi. Bondye beni w osi osi. Bondye beni w osi manman piskè sa ka travay alè peyi sa ka kouri pou pou sa moun ka kouri politisyen an verite sa an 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 ensit an ensit pou nou Sent Lisi. Nou bwizyen moun ki sòrye e ki kay di nou laverite e ki kay fè bon an lantre pèp la. Piskè sé pèp la nou ni pou travay pou. Nou nan peyi koté majorité moun ki an peyi a sé jan ki ni 100 Africhen ka kouyan yo. Prèskè prèskè 19 80 prèskè 90% di nou sé 100 nou ka kouyi sé Africhen ki an nou. Antre antre Castro antre bonswa. Bonswè Aypa. Wi, bonswè Papo. Aypa, mwen té ka kouté Minister Tourism, Mr. Dominic Fedee. Wi. Mwen wè té ka bat lèstomak li di stay over arrival, 400 and something thousand stay over arrival. Mé Aypa, sé pa Sent Lisi yonn ki té ni growth for tourism non. Tout sé péyi an Caribbean an OECS la. Grenada jis fè pli byen pasé Sent Lisi. An chay sé péyi a Sent Lisi fè pli byen pasé Sent Lisi. Mé mannyè Mr. Fedee ka palé, ay ka kwè sé kon la bagay la mouté kon. Ay pa lanné pasé ou chonjé la té ni hurricane an Bahamas. Nan chay bato ou pa té ka alé koté sé péyi a té ka sé Sent Lisi. Lanné avan menm mannyè Dominique, Saint Martin sé koté sa. Ou Saint Martin wi, Saint Martin osi. La ka mouté. Wi, ou ka jwenn arrival la ka mouté. Mé lè bay vie nòmal lan, la ou pa ka jwenn sé bay. Wi, i ka bon pou péyi a jwenn sé moun sa. La menm mannyè misye a ka palé akò di lè sé lè la. La lé zòt péyi ki bat Sent Lisi an didan sa. Gason an chay sé lajan sa menm. Tan mwen di w an, kò la. Menm si ou vlé di ou vlé bat tchè ou bat tchè ou. La chay sé lajan sa a pa ka menm vini isi. Sé moun nan ka péyé dépi lòt péyi. Vini yo ka nik vini isi èk èk kat yo èk ou ka bay yo. Lajan an pa menm vini isi. Ti lajan ki ka wété isi a sé byen pé. Dominique pa pa hav sa. M kwè moun pa sav sa. An lòt bay ankò Aypa. I di konsa that sa bay sa i lansé mwen about oh sa mwen té vlé di a i lansé mwen a prezan. About oh i té ka palé about mannyè péyi a ka fè byen tout sé bagay sa lan tourism èk an lòt bagay Aypa sa manché mwen a prezan. Nay di yé kou yo about lòt bagay la. Sa mwen té ni pou di a mwen just oubliyé lòt bagay la i té ka palé about that. Men lò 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 lò. Lò chonjé, ou ka ékwi. Wi, ok. Ok, Babou. All right. Mèsi anpil, mèsi anpil. Wi, Sa pa pwoblèm. Nou sé nonm. Sa mwen té vlé di la ay pa, sé about honeymoon destination an. I ni about 20 lanné Sent Lisi ka win award sa la. Sa vwé, bay. Bay honeymoon sa pwèské vini kon bay, nou ka jwenn kon la koutim, wi. Wi. Man, yè ka palé apwé di sé kon la tout sa. Ah wè, Sent Lisi ka jwenn sa konbyen fwa. Yo, anba Kenny, anba Stevenson King, anba, tout di fwa moun nou ka jwenn honeymoon. Anba Lansiko, nou ka jwenn sa tout lè. Pa hardly nou ka hen bay honeymoon sa. Wi, mwen dakò pou. Ok, mèsi anpil. Mèsi anpil, Papo. Nan, mé sa vwé, èk bagay tourist la, ton wè bay. Nou ni pou katché lé lòt kalité manyè sa. Piskè, wè zafè tourist, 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 tourist la. Sé pa sa ki kay mennen pwogwè an péyi a kon nou vlé kwè ou sa. Nou ni pou jwenn manyè pou nou sa avanté bagay. Nou ni pou jwenn manyè pou nou sa avanté bagay. Nou ni pou jwenn manyè pou nou sa édé ni laboé. Ou konpwann? Évèk édé moun pou fè richès. Pou fè richès, pou sa avanté bagay. Nou ni pou koumansé ka katchilé kritikman. Èk mété jenn moun an twavay. Bay yon plas pou yo sa entwenné yo pou fè difwan bagay. Sé kon sa nou kay douvan. Wè bay la nou kay nik doubout la KSP pou lè moun vin isi èk pou kwè yo kay dépansé lajan èk nou kay fè lajan. I pa twavay ankò. Nou wè koté an tout sé mawché a é kon sé wi Vandèz la yé a. Yo asiz la de lè lan 5 bato la èk yo pa wè yon san moun. Ti Rocher antré, bonswa. Wi, bonswa. Ti Rocher antré, bonswa. Wi, bonswa, Ipa. Bonswa, Papo. Ban nouvèl ou la? Ah, mwen la ka tchébé, Papo. Hasap, mwen la ka tchébé piskè tchè mwen lou, tchè mwen lou, tchè mwen lou, men ka tchébé. Ban brigad. Sa ou di a? Mwen nou koumansé lanné a, mwen nou fini. Mwen fini, lanné sa, sé té lanné, mwen pou kwa sèl bay mwen pou fè kò mwen djé, ma mé lè, kouman bay wè nan péyi a, mwen ni pou hen nan manyè pou fè kò mwen djé, mé bagay, mwen sa di ou kon ha, sa mwen pasé lanné pasé a, an 10 lanné ma henmen pasé an kon ha. Well, osi byen kon mwen menm. Well, lanné sa nou a son on destination la, but lanné sa i pé, wè di pé pa mòl, lè a rivé, by all means, lé bon ni pou floté, because pa Ou ni 18, ou ni 18 mwa. Se crocodile tears. Ou ni 18 mwa. Because nou habitwé tout sé bagay sa, so nou just la ka kanpé la dan different strategy. Pa men sou pa ka wè sé lé ba ka sòti, nou ka kanpé inside house, house to house, ek si ka kanpé nan ka alright. So pa men tout sa sèl misyé di, lè a, an plas li menm, i ka pran kou d'pyé, on kou d'pyé pat chouval, i pa janmé santi, kay santi kou d'pyé sa la kouman i ka sot an fon. Right? So, i sa bay tout sa, bay, i sa fè tout hotel, i sa tounen tout tè, i sa fè tout sa, se crocodile tears, nou kay pran tout sa byen san péyi a sa e, but kout pye i kay still de, well, dèyè koté i pa vlé a. Ok. So, pa men tout sa i ka di la, nou habitwé tout sé bay sa. Se pwémyé strategy nou habitwé, sa fè campaign crocodile tears, ngay fè si, ngay fè sa, ngay fè di, sa kay sa, sa kay sa. I kay fè si, kay sa, i poko di ko lajan ka sòti. Ok. So, nou habitwé sa pa anbété kò, pa gadé wè ki sa ou pa ka wè. Di la ou pe pa ka wè an lè media, but I mean, i la. Pa men. Ok. Alright. I la, brother. Ok, kol la. Kay wè ni sen? Mwen apresye, mwen apresye kol la. Mwen apresye. Bon tè atwe, bonswa. Wi, Aypa. Wè, bonswa, Papo. Wi, sa sé pwémyé fwa mwen ka kouwé pwogram la. Eh ben, mèsi anpil. Mwen ka kouté tout pwogram an Sent Lisi. Sé pwémyé fwa mwen ka kouté pwogram ou. Mwen apresye sa, Chay. Mwen ka, so, but, mwen enmen twavay la ou ka fè a. I ha lè pou nou Sent Lisi pou mété bagay an nòd, pou fè bagay maché, pou Sent Lisi ouvè jé yo pou, because, wè zafè manyè, wè politisyen ka just di moun, difwan bagay, difwan bagay, kouman? Sa sé lè pou nou Sent Lisi ouvè jé nou pou nou gadé ki mennen bagay ka maché. Mwen enmen manyè ou ka fè twavay la. Mèsi anpil. Ou konpwann? Mwen apresye sa. Ou konpwann? Mwen enmen manyè ou ka fè twavay la, ou konpwann ek, kouman? Mwen pa janmé kouwé pwogram. Sé pwémyé fwa mwen menm ka kouwé pwogram ou. Ou konpwann? Ek, mwen enmen manyè ou ka, ou konpwann, ou pa ni pyès side, ou konpwann, mwen ka enmen manyè ou ka ouvè jé Sent Lisyen, because sé mèyè tout moun vlé. Mèsi anpil. Mwen la. Mwen apresye, Papo. Wi. Ni a bon jout blan, ni a bon lanné. Wi. Tchénbé rèd, my brother. Mèsi anpil. Ok, good. Wi. Mèsi anpil. É kon bagay la yé a, piskè nou ni pou tchénbé kòz la pou an standard ki pli wo. Nou pa sa pou ka annik chak lè kòm si sé nou ki ni pou fè sé sakrifis la. Tout lè politisyen ka mandé nou pou fè sakrifis. Ki tan zòt kay fini fè sakrifis Sent Lisi? Ek ou sèl sa ou ka wè sé yo ni gwo motoka, yo ni gwo kay, yo ni gwo pasi pala, yo ni konmen mòso tè, yo pran tè gouvèdman, yo jwenn pou anyen, yo konpwann tout bagay kon sa. Caller tou, bonswa. Bonswa, Aipa, Msye Aipa. Yeah, Msye Papo, sa ou fè, Papo? Wi, mwen la byen, mèsi. Bòn lanné, Papo, bòn lanné, Papo. Wi, pou mwen answe a té, lè politisyen ka fòmé konpanni, ka bay kò yo kontra dirèk ki vo konmen milyon dola. Nou ni pou gadé pou fè sa menm an kwim. Wi, mwen dakò ak sa. Ek osi lè yo ka manti bay an nasyon, ek yo sav sa yo ka di a pa vwé. Sa osi sipozé an kwim. Mwen menm pa té ni pyès tan pou kouté Pwémyé Minis la paskè mwen menm sav sa yi vini la épi sé an abousak ki plen manti. Ek ma gaspiyé tan mwen pou kouté sa. Bonswa. Bonswa, Papo. Ek mwen vlé dakò èvèk caller sa, piskè wè bagay zafè ou ka bay kò ou kontra, èvèk pou jwenn kontra direct award. Ek lò fin ou ka manti. Dé bay sa, nou ni pou ni wè fòmasyon konstitisyon pou fè asiwé lò ou manti bay nasyon, ou manti a sosyété bagay, pou sa yi pou la jòl pou sa. Lò ou pran travay kou fè kontra, ou mété konpanni a sou koté pa kò ou, ek ou ka fè kontra pou vwé bay konpanni ou. Menm sou ka kouye konpanni ou Fresh Start, ebe pa, ebe wasi, start, ebe, koumansman ki wasi, ebe, ou vlé kouye, nenpòt vyé non ou vlé kouye. Mé, kòm si sé konpanni ou ek ou an gouvèdman, ek ou ka vwé tout gwo kontra, bay konpanni sa la. Sa sipozé sé an kwim Sent Lisi. Mwen dakò épi nonm nan. Sa sipozé an kwim an péyi a. Mwen dakò épi ou, Papo. Piskè pèp la ka soufè twòp. Ek pèp la sé yo ki ka fè tout sakrifis. Politisyen toujou ka mandé ou pou mawé wen ou. Gadé pen ou. Watch your bread. Gadé pen ou. Mawé wen ou. Bagay kay wèd. Yo kay mennen VAT. VAT kay sé yon taks ki kay méchan. Mé lè yo antré yo mété VAT la kanmenm. Lòt la vini yo kay tiyé VAT pa 2.5%. I kay tiyé antyèman. Lè yi vini. I tiyé 2.5% vwé. Mé ou sa bagay? Bagay vin pli chè. Machandiz vin pli chè sé magazen. A sé liv sèvis la. A sé supermarché a. Bagay vin pli chè. Ek aktyèlman, pwomès la, yi di kon a pwèskè tout pwomès yi fè, yi di kon a 5 pou vi wété vivan. Yi gadou yon di yo, yi pa kay sa chen, yi pa kay tiyé VAT la. Ek an kontrè, yi ka éséyé pou, yi pa kay tiyé VAT la, 2 pwen konmen pousan yi tiyé a. Yi kay tiyé subsidy asou sik, asou foreign funds, asou diri ek bagay kon sa. Bagay koté jan pòv ka viv an lè. Mé yi ka di kon a, yi an lantéwé zòt, yi an lantéwé santé zòt. Mé yi an lantéwé santé zòt, mé yi an 3 lanné, yi poko sa fè kopli, sé lopital la. Koté nou yé la, mwen dakò, Leba té ni yi pa fè kopli, King koumansé, sé an ba King sé lopital la bwilé, King fè sa yi té pé, Leba vini, yi éséyé fè ka fè ka gwandi, ka gwandi, ka gwandi, yo pa fini fè travay la, yo pèdi éléksyon. Kenny té ni. Klòch té twò gwo, i ka bay moun tan pou moun sa mennen kò yo ansanm. Pwémyé fwa mwen tann sa, an moun an pouvwa, mé i ka bay òpozisyon tan pou yo sa vini ansanm èk pou pwan fòs yo èk pou vin fò. Èk pou met vin fò pou yo sa ti an pouvwa kouman. Lè yo ti an pouvwa, i té tèlman anwaje. I pa de sa menm asiz avèk kontenplé asou mannyè pou ni tranzisyon. Tranzisyon pou sa mennen an lòt moun. I annik i rezigne èk kòmsi sé faché i faché. É sé fòt ou. Fòt ou! Ou té ni asé tan pou sa kou éléksyon pou ta gen èk pou di sa wété la. Men okontrè, sa ou bay ou pa té wété la piskè vizyon ou pa bon. Vizyon ou pa bon, nou bizwen moun èk vizyon nèf. Alò moun ka di mwen konsa, Philippe J. Pierre ni èspéyans la, i té nan gouvènman pou 25 lanné. I twavay an difwan minis gouvènman. Ou pa sa pwente dwèt anlè piskè i pa ni pyès défo an zafè ka vòlè eben an kòwòpsyon an zafè bay gouvènman. A chay moun ka di mwen sa. Kwa pitèt sé, pitèt, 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 pitèt Philippe Pierre sé mèyè nonm nan pou kou éléksyon. Alò zòt ka di konsa, i pa atikilé. Mwen jis tann an bouk ki an gouvènman ki an pami Philippe J. Pierre ka di i pa atikilé. I sé yon moun ki sé an bon òganiza, i ka òganize bay byen, i ka òganize si pa byen, i ka fè si, i ka fè. Mé ou wè lè ou di sé bay sa, sé bay sa pa tèlman bèl. Mé Castro antré bonswa. Castro antré bonswa. Wi bonswa epa. Bonswa bonswa kouman ou kouman ou yé manman. Ok ou di an sijé la bòtam ou di an pawòl la bòtam pozisyon ni pou di sa yo kay fè se moun nan opozisyon yo pa ni pou bay idea yo enben plan yo pi sou sa se hackers la kay anmase sa èk yo kay fè yo kay vini douvan epi bon plan se position nan èvèk yo kay fè èk yo kay di yo te hani sa an lide pou yo te sa fè so kite se moun nan kat an plan fè plan yo èk lè yo chòz yo kay mété bagay yo an kouman yo ka kwiye Ma dakò é pou an manman mé mwen ka koute w mé ma dakò é pou an ale. So sé pa tout bagay yo ni an plan enben yo ha yo pou yo sa vini mété an piblik piské i still ni an lanné an lanné é dimi pou alé pou ilèksyon pou kanpenn pou bagay konsa èk sé moun sa sa just anmasé plan sé moun sa èvèk kouri épi because yo menm pa ni plan yo menm because gadé yo ka blanmé sé moun nan lè yo té mété VAT la 15% la sa sé té bagay ki té ha la yo té ka advertise about VAT tout bagay èk si yo té antré la li lanné li éléksyon sa si yo pa té pèd li sé yo ki té kay mété VAT la because sé yo ki introduce in the first place Saint Lucie èk gadé mannyè yo pwan èk yo kouri épi because sé moun nan jwenn ni èk yo just implement because tout bagay té an plas pou implement gadé mannyè yo vini campaign against la kodi sé moun sa la ki té mété eben introduce li sé moun sa pa té introduce lè pa té introduce VAT sé UWP ki introduce VAT tout moun kon Guy Meyers ki té dèyè sa ki té ka kouri épi pou yo té chòz tout moun kon check up té ha ka advertise ba yo èk lézòt moun té ha ka advertise sa ba yo now nou ni mémwa kout nou pa ka chonjé sé bagay sa la sa sé sa ki wrong épi nou Saint Lucia mémwa nou twò kout nou ka oubliyé twò vit nan an chay bay ka fèt èk yo ka wè yo chòz ou di ou kay ba yo linèt linèt bwa koko mé sé moun nan pa bouzen outward glasses yo bouzen inside glasses sé inside glasses sé inside look they're not seeing, they don't have insight. They have their eyes seeing, but they're not see as though they're not seeing because they don't have the vision, they don't have insight, and they're forgetting too often, too much, too fast. Ok, maman. So lè sa, mwen pa dakò pou yo sa bay, yo sa am di sa yo kay fè. Sa yo kay fè, kay ni tan ak plas pou yo sa fè, pou yo sa di, mé pa mouman sa sèlman. Ok, maman. All right. Ok, mèsi. Ok, bonswa. Gwan Viatre, bonswa. Ah, bonswa, Papo. Bonswa, Papo. N swété bon lanné. Mèsi. Bon santé é pou kontiné fè twavay la, bon twavay la, ou ka fè. Mèsi anpil. Jan nou sé regular, nou ka édé tou. Wi, la vérité pi avèk mwen ka swété ou menm pou lanné nèf la avèk bon jout blan avèk tout sa ki kay vini ki byen. Sa mwen ni pou di aswè. An la te ou. Ma sa wè pi Prime Minister. On woman i pa vlé ich Prime Minister John Compton to apé Heritage Trust la, mande yo ka kriye TS Trust ya. Mé lè i fini, tout woman i ka do the father of the nation pou i do John Compton, c'est the father of the nation. Father of the nation koumansé trust la. É apwézan pa vlé fi a top trust la. Because ou ka di i mélé kò'y top an politics. É moun nan sé politician. Papa i sé yon politician. I té dèyè papa i lévé an politics. Wou pa lévé an politics. Mé li lévé, Jeanine lévé an politics. Ek ou pa vlé top trust la. Épi lòt bagay la, mwen vlé pou lanné sa la apwézan. China, Taiwan kay ni pou do bout lajan i ka mété an la men sé moun nan an Sent Lisi. Mwen vlé China, Taiwan vini mété lizin Sent Lisi. Nou ni tout sòt kalité lizin nou bouzwen Sent Lisi. Nou pa ni lizin Sent Lisi. So, si yo vini, yo mété lizin, moun kay twavay an sé lizin nan, sé pa bay Sent Lisi yo ka mété, yo ka fè lajan yo, wé moun ti kay vlé invest an Sent Lisi. Sé yo ti ka ban nou pli wendé an Sent Lisi, an pami sé péyi ya. Ek ma ka wè pyès sé moun sa la, ka twavay Sent Lisi, ka fè anyen Sent Lisi. I za lè pou Sent Lisi mennen China, Taiwan, instead yo alé ay mennen Beijing, vini. China, Taiwan, vini fè twavay Sent Lisi. Bay yo twavay Sent Lisi. Mwen halas di sa. Kité yo vini fè bagay Sent Lisi. Kanik bay lajan, bay lajan, bay lajan. Bay lajan, bay lajan. Gadé ti fè Prime Minister ka do Jeanine Compton ka involve top of politics. Tan yo bay chak sé moun nan 1 milyon pon an dola. Yo tout ten 1 milyon. Épi Jeanine Compton sé sèl moun ki alé an palman ek di, sa i fè ek lajan. I alé an palman ek i di sa i fè ek lajan, i té ni well noted. Yo pyès lézòt pa sa dou, sa yo fè ek lajan sa la. Ek i pa té dakò, ti kalité project yo de ka mennen, i vote épi opposition nan. So, sa fè yon mak woman yo matché ek yo vlé ti wé twavay i sipozé jwenn. Non, sa pa fyè asé. Sé pou nou dou bout la wè ba e ba fè di pa ebi sa pa bon. Ou kay ni pou chanjé lidé. Because i pa chanjé lidé. Bonswa. Bonswa, Bapo. Mèsi anpil. Mèsi anpil an chay. Mwen dakò pou. Mwen dakò pou piské Premyé Minis ka mennen bay sa twò lwen. Si madam nan kwalifyé ek sé li ki sa fè twavay la, mwen kwè i an dwa jwenn twavay la. Evek sé mwen kwè sé kon ha bay la sipozé maché, ek mwen kwè sé kon sa i ni pou maché. Nou kay pou an ti break ek nou kay vié é pou touswit. My sisters, come let us go. Massy have everything for you. Quality goods, the best for true. Massy hooking me. Come on. I'm going my sisters 'cause they're leading. My sisters have everything. Appliance and grocery shopping. My sisters, they have for you. Like you don't understand, well, hear me. Massy is the best in the country. No other can do it like Massy. No, baby, no. Tell them pack your groceries in a Massy bag. My sisters is asking we country. Johnny comes to help we, help we. And for who did the part, thank you for more heart. My sisters is doing everything they can do. My sisters, come let us go. Massy have everything for you. Quality goods, the best for true. Massy looking me. This is Farmer Nappy from my sisters, our family serving your family. Come on. Na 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 na. You've invested lots of time and money into your business. Your customers place their trust in you. Don't take them for granted. You want your customers to keep coming back. The St. Lucia Bureau of Standards is there to guide you on training and the certification needed to give you that competitive edge. It is more affordable than you think. Call the St. Lucia Bureau of Standards today at 453 0049. SLBS, making quality and standards our way of life. What makes a great sign? Simplicity, creativity, huge and loud, small and quiet. At Excel Sign, we help clients all over St. Lucia create the perfect sign for their business needs. Our printing takes place right here with state-of-the-art machines to get the job done at the highest quality. We specialize in a wide variety of pylon signs, vehicle wraps, channel letters, billboards, 3D letters, and lots more. Designed to have high visibility, longer life, and great value. Call or visit Excel Sign today and find out how we can help your business express itself. Excel Sign, taking signs further. Wi, byenvini ankò asou Palé Franchman. Nou asou televizyon Kalbas oswè nou ka stream live asou Facebook/CalabashTV. Èvèk zòt tout kay wè nou isi a la. Kòm sé mwen di zòt mwen ka anjélé zòt tout, mwen ka anjélé zòt tout èvèk mwen ka wélé zòt osi. Mwen vlé zòt tann mwen byen èvèk mwen di zòt oswè a sé nou an 2020 èvèk sa sé 20 an 20 vizyon èvèk sé sa mwen ka bay tout moun sé linèt. Madanm nan ou pa vlé pran linèt la sé zafè w sa. Ma ka ba ou linèt pou w sa mété lidan mwen vlé w mété linèt la zyé w pou w sa wè sa kap pasé a. Èk mwen sa moun ka wè sa ka pasé a èvèk sa mwen vlé di w la. Wè tan lè moun ka bagay zafè politik èk lè w mété polo sou ou. Ou pa wè kòm misye Chaste pa mélé èk anyen èk sa Leba di. Tout sa ki ha pasé an palanman, tout sa Leba ha di an palanman. Ou wè misye Chaste ha pwan pyès sé kalté konsèy la Leba ba yo a. Non! Chaste pa menm mélé èk sa Leba di eben sa Leba pisk kè Onorab Chaste ka fè sa y vlé fè. Li pa ka katchilé sa Leba di èk sa Leba pa di. Sa ki fè i sé an bon bagay pou Leba di moun kisa ki entansyon yo. Èk mété, yo pa bwizén mété an tout détay ou sav. Men yo ni pou mété bagay do èk di moun kisa yo yo ni entansyon pou fè diféwan pasé sa k ka fèt la aktyèlman an. Sé sa mwen vlé tann nan. M pa vlé tann sa Leba té ha fè, sa yo té ka fè, sa yo fè avan. M pa vlé tann sa. Ou sav sa mwen vlé tann? Sa ou vlé fè aktyèlman ki diféwan. Ki pwen, ki plan ou ni pasé jenn moun nan? Ki plan ou ni pou sa wabate kwiman péyi a? Ki plan ou ni pou sa ògmante sitwasyon ki ka twavay pou fè bay pli mèy an péyi a ikònonmikman? Ki plan ou ni èk zafè bay touris pou fè bay diféwanman? Ki plan ou ni pou sa mété bagay an plas? Ok? Pou sa mennen labo, labo a, ebe si w vlé di laboratory an plas pou moun sa envante bagay pou jenn moun sa jwenn twavay pou fè. Ki sa ou di fou an plan ou ni pou agrikòl? Agrikòl se bagay nou bwize nou ni pou manje. E la ni bagay nou sa plante pou nou sa voye lòt peyi. Ki plan nou ni pou sa mete bay sèk? Bagay ko pwomsitè, bagay ek mete yo pou chèch. Se menm komisè a di a. Se ti wanis la ni se teknoloji sa. Yo ni lizin ki sa fè se bay sa. Pou sa mete bagay sèk èk mete yo chèch, èk mete yo an sak papye eben an plastik, èk voye lòt peyi bay moun. Nou ni tamaren, nou, sa nou ka fè epi anyen. Nou ni madjo mango, nou pa sa meye mango èk, èk, èk met, èk mete y pou adan, adan manyè kon nou sa me, twavaye li pou mete y an plastik èk voye lòt peyi bay moun. Fè ji epi, fè puri epi, fè si bon bay epi. Non, nou pa, nou pa. Kisa nou ka fè ak tout se bagay la, tout se plan, tout se fritaj la nou ni? Kisa nou ka fè epi? Anyen. Ban mwen chans. Monchè twe bonswa. Monchè twe bonswa. Wi, Alpa. Wi, bonswa. Sa ka fèt? Wè, mwen la ka tchebe papo. Mwen kontan pwogram ou aswè a. Mèsi anpil. Mwen tann ou pale anlè bagay subsidi ka sòti anlè faz 156. Right? Di sa ankò mwen tann. Ek subsidi a ou di yo kay tire anlè. Oh wi, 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 eh wi. Wi, bon mwen wè ankò di si sa fèt pe kay hose. Men mwen ti kay, kay hose, tout manyè si kay hose, piske depi ou tiye subsidi anlè, se moun nan se, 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 se sa koke se, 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 se moun nan ki an, an chanm di komès la. Ki ka achte bagay pou mennen isi pou vann. Yo ka ni pou peye taks lan anlè, tout, tout taks la, tout manyè si pou se bay sa kay hose. Mwen dakò e pou. Ek se sa malewe ka sèvi, pen, Ah la la. kay moun, se a sou pen yo ka depan. Avan, avan, avan ou fen, avan ti manmay plewe. Sèl sa pa wè an ni pou vlé ba li sé ti dlo sik vitman men an té lèt adan. Sa vre. Èske mwen gen yon lòt pwen. Lè ou ale an supermarket, tout sa ou ka ale la ak an 100 dola, ou ka sòti ak an ti laylon nan men ou byen piti ou sa. Wa verite. Pli an pli bagay sa ka vin pli mens hein. Pli mwens. Wi, li ka vin mens. So lè yo ka tiye a sou bagay bay malere, yo kay pije. Wi. Wi. Ek dènye pwen mwen. Wi. Son chimen yo fè bò Sandals la. Mwen, yo pran tèlman tan pou bati chimen sa. Epi mwen drive a sou chimen sa. Chimen sa pa lis pyès ou sa. Ah la la. Sa pa ka woule byen. Ou konprann? Machin, mwen dezapwente an C.O. Williams. An gwo company kon han pou fè an ti ton chimen kon han ki sòti. Sa pa bon. Sa ni lanm a sou i pa se ki. Ini lanm, ini lanm, ini lanm. Mwen dakò pou. Ini lanm, ini lanm. Mwen pa sav poukisa yo fè chimen sa ek tout se lanm sa mav se tò prese yo fèy ebe si yo paske yo te ka sa ka kouye anpeche trafik la trafik la pou trafike manyè yo ka fè pli mè a pou travèse mè ek yo koumanse ka fè vitman vitman kon ami sèlman yo pa fèy byen mwen pa av. Wi, but yo, mwen pa ka gade contractor, Reno ka travay, mwen hap drive a sou chimen Reno, yo ka, il di sa se. Men se yon company ki an la peyi a konmen years, lanné. So yo te pou fè sa ti mèt pli pasab pase sa. Mwen dakò e pou. Ek sa pa chimen pa tèlman gwan pou di machin sa pase manyè yo vle. So, Oui, piske sa yo fè la, se preske menm bagay la ki a sou lòt fasad la, yo pa fè anyen la pou yo di kwa, kòm si yo ogmante anyen la pyès kalte gwo manyè. Ouais, ok. Oui. So, sa se tout mwen pou di. Mèsi anpil. Mèsi anpil Papo pou kontribisyon. Mwen apresye sa anpil anpil. Kontinye ka kouye nou like, ban nou, obsève sa ka ale, di nou sa ka ale. Wi, ek se premye fwa mwen kouye, mwen ka toujou koute ou, ma jeme kouye. Ma jeme kouye, ebe sa bon. Ebe sa bon, se pou sa ni fòs la avèk kourajman, pou sa kouye, sa san bon bagay. Wi. Mèsi anpil. Mwen apresye sa chay. Ek madame nan, mwen vle vie dou ankò, piske mwen vle di sa, piske mwen vle moun sa, sa nga di zot la. Te mwen zot bay. La ni televizyon, la ni media sosyal, la pa ni yon manyè an politisyen kay men nan plan dò, evek lansyen lòt moun vòlè, tout moun pa kay sav se li ki premye me plan sa dò. La ni twòp teknoloji ki avalab aktyèlman. Pou moun ka kwè si w di sa w vle di ek sa ki bon an lantre pèp la an lòt moun kay vòlè. Babonò te bonswa. Hey hey pa bonswa. Pa bon bonswa. Sa w di sa kò a fè. Mwen la papo mwen la ka tchebe kò a what's up kò a kò a ka tchebe. Wi bon lane mwen vle swete w. Bon lane osi pou ou ek fanmi w evek tout vwezinaj ou ek tout moun ki pre pou ek bagay konsa. Mèsi ay pa. Mwen espri 17 misye sa se lòt lane. Mal sa nou ka gade pou lane sa. Pis Prime Minister pou pwomèt nou pyès bagay ki nèf pou gade pou. Se menm pawòl la ya pale konbyen lane. Mwen dakò epou. Menm pawòl la ou ka tann tout lè a se li ou ka vye tann ek lè yo ni bije a menm bagay la ki an bije lane pase a vi andan bije sa a yo poko fofile anyen. Mwen dakò epou. So ode a lè news la pli bonè a mwen wè yo break ground pou an pou bati an an hotel nèf an Canels mwen kwè. Ek gouvènman sa a ki ap break ground pli an roule late se anyen pou ou fè. Mwen dakò epou. Tout sa gouvènman ka fè se break ground, break ground, break ground. Nou ka break ground. Talè nou pa ni ground, nou tout kay afale. Nou pa ni ground soko. Nou tout kay anfondwe. Wi. Mwen kwè se yo ka kòz tout se table tè sa nou ni aprezan epi se ka break tèlman ground. Ek anyen pa fè nan lè ground sa yo ka break. Peyi a pay pyès kote, jenn moun se krim yo ka angaje adan tout kalte bay. Wi. So, mwen just vle Sent Lisye ouvè je nou kon ou di 2020 vision, ou ba yo chak nan linèt pou gade sa, ki sa yo kay mennen pou peyi Sent Lisye. Mèsi anpil Papo. Mwen kontan ou pran linèt la mwen ba ou a, mwen kontan. Wi. So e pa Chebe Wed, se lane mwen la nan sipo, ek mwen la pou. Lavi diwòn. Mèsi anpil pa pou pou pa mouri. Wi, mèsi anpil pou apèl ou, mèsi anpil pou fòs la ou ka ban mwen, èk ankourajman ou ka ban mwen, mwen apresye sa anpil. Èvèk mwen vlé swete ou tout sa ki bon pou lanné sa, ki sé an byen, ki sé an mal, apresye piskè ou pa sa jwenn tout bagay ka vin bon, men apresye. Wi, kò yo di, ou ni pou stay alive. Wi. Ma si ou pou say 5, si ou pou say 2, si ou pou say 1, men just try stay alive. Ah wi, mwen dakò, mwen dakò. Ni an bon sè. Mèsi anpil, Papo, avèk ou osi. Mèsi anpil. Kwa, mwen vle kontinye ka di kon ha, mwen menm pa vle di moun sa pou fè, zòt ni pati politik zòt, zòt ka kwè an sa zòt vle kwè, se zòt sa. Men an latè a aktyèlman, pa ni anyen kon ou ni plan kon pou sere plan ou. Piske wè manifesto, moun pa ka li se bay sa. Moun pa ka li manifesto, moun pa ka sav ki sa ki an pati. Moun ka bwè, manje, ka bwè bagay, moun pa ka li manifesto. Èk la ni an chay moun ki savan an chay an peyi sa, ki byen savan. Èk yo vle sav, ki sa ou ni an lantewe yo, ki plan ou ni pou yo, yo vle sav. Yo pa vle ou ka di kwa annik mete ou la. Mete ou la pou ki rezon? Mete ou la pou sa fè ki sa? Pou sa fè nenpòt bagay ou vle, eben pou sa fè manyè bagay ou vle, eben kontinye sa ka ale la, eben ou ni an plan ki diferan. Eben, lè mwen di ou, mwen di ou laverite a, Onorab Allen Chastanet, Premye Minis Sent Lisi, pa mele k plan Leba. Zòt wè pou 3 lanne a, zòt ap pale tout kalite bagay, zòt sa di yo pa fè sa, pa fè si, pa fè sa, fè sa konsa, yo pa fè anyen kon zòt di yo pou fè. Yo fè, misye Onorab Chastanet ka fè manyè li ak Guy Joseph wè y pou fè. Pa menm. Spider, ni Stephenson King, eben yo pyès ki sa di sa pou fè. An kontrè, antan Stephenson King te ka bay de twa konsèy manyè pou lè yo ni bijè a, pou yo sa, si yo ni pli, yo ni pli moun, pwen de, de, èk apre de, le bagay ni yonn, pis se 6 moun tou sèl. Y a lè ki koute tout se lèzòt boug la, ki se jenn ti moun ki vin la, boug ki tou fwe. Bouk kòm, ou konprann Dominique Fedek se bouk sa, li koute yo e ki pa koute Stephenson King. Kwa, Stephenson King ek Spider, ek Douf ek zòt se bouk sa, zòt san blag. Zòt se de gwo blag, zòt se de bann rizib. Zòt se rizib douvan Onorab Allen Chastanet evèk Onorab Guy Joseph. Guy Joseph se misye ki, misye se, misye se akitèk, misye se engineer, misye se engine fa, misye se mason, misye, misye, misye se tout bagay, misye ka demolche bagay, misye ka fè tout bagay, kòman, misye se gouvènman prèske tout bagay. Sèl bagay epi, ou pa sa, ou pa sa di sa pa vwe, ou pa sa di i pa, i pa konnen tout bagay. La pa nan anyen i pa sa pa la sou. Dènyèman, mwen kwè la nan madanm, mwen kwè kouman non yon, an jounalis, ki a kouye madanm nan tout kalte non. E jounalis se yo ki ni pou pwoteje demokrasi nou. Se lè yo ka kouye watchdog of democracy, se jounalis yo ka kouye watchdog, e pa opozisyon. Piske lè opozisyon menm pa menm tèlman kontan media, piske lè yo antre an pouvwa, yo sav media ka yon lè do yo osi. Se moun nan ki ka ki sipoze pwoteje dimòkwòsi nou. Se jounalis wi. Ou vle kouye madam nan. Mwen kwè non non se Shanika, mwen kwè Shanika ki non madam nan. Ou vle kouye madam nan politisyèn. E kwa di kwa si vle mande w bay ay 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 ala nan pati politik. Ou vle dimòkwòsi se politisyèn yonn ki sa ki sa opozisyon w. Real opozisyon. Opozisyon nou ni isi a nou ni pou apresye a, se media a. Malgre anpil di yo pa fè travay yo. Anpil di yo ka pran a sou kote gouvènman e yo pa ka pran sou kote se moun nan. Sa mwen te ka dwe fèt Sent Lisi, se nou ni an media ki, nou ni an kay media se sa Leba, ek nou ni an kay media se sa Flanbo. Ek lèstan media se media ki, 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 ki natirèl, ebe neutral. Yo neutral yo pa, yo pa ni an fasad sa ni pa ni fasad sa. Ek nou ni Leba ni stasyon yo ki se televizyon, ki se radyo, ek Flanbo ni stasyon yo ki se radyo, ki se televizyon. Mwen vle wè sa an jou. Kwa mwen sav, lè mwen ka koute televizyon Flanbo, mwen sav se bay Flanbo mwen tann. Lè mwen ka koute sa Leba, mwen sav se bay Leba. Bon lè mwen ka ti koute se lezòt la, mwen ni pou tann manyè bay la ye a. Pi se moun sa kay ba ou manyè ye a. Yo kay mande kwèsyon. Yo kay ba ou listwa. Yo kay, yo kay mete bay dwèt. Yo kay moutre ou listwa manyè bay la ye a. Ou konpwann? Lè sé pou ka vin di w manchonz, yo kay di w konsa, yo kay demanti yo. Yo kay demanti yo ban mwen. Kwa lè yo gade de kay midya, ni Leba ni Flanbo, sé midya endepandan kay di w konsa, misye konsa laverite a ya. Misye sa, misye Pyè té di pa isi pa la. Misye sa, Kenny té di konsa pa ap dènyèman. Misye sa, Chasne té di, èk misye sa i ka di aktyèlman. Kwa lè Chasne, Philippe J. Pierre, di konsa, sa i vlé fè a, bay jenn moun sé si èk sé sa. Midya reyini sa, èk yo kay di konsa, misye sa, misye Pierre té di i kay fè. Bon, misye sa, Flanbo ka pwan i ka di a kote sé yo, mé midya kay di w konsa, non. Misye Pierre, èk Pierre té di sa avan yo. Konsa nou ni pou gadé sosyété nou kay douvan. Sé bay sa, sé bay wété dèyè kon dé talon. Piskè ou vlé moun, ou vlé moun sipòté an pati 100 sav ki plan yo ni pou mennen péyi a douvan. Ki plan yo ni a sou tout sé pwoblèm nan ki ka afèkté péyi sa. Pwoblèm santé, ki plan yo ni a sou sa? Pwoblèm édikasyon, pwoblèm jenn moun, pwoblèm kwim, pwoblèm agrikòl, pwoblèm kay, moun pa ni asé kay pou sa viv adan, pwèmyé kay, pwoblèm tè. Kouman nou kay koumansé ka disiminé tè bay moun? Kouman kalité tè nou bwizé pou sé tè pou agrikòl èvèk tè pou dévelòpman, tè pou konstwi èk bagay konsa. Kòla tou bonswa. Yeah. Ou pa ka palé bay gay ay pa. An pou gwen nou yé. Ou sa palé bay ay pa, ou pa wè ou. Bonswa papou. Bonswa. Nou pa an tan pou sé bay sa. Paskè moun nan ka palé bay la sé pa bay gay. Mwen ka mansyonnen non gay, mwen ka palé ba li. Mwen ka palé bay gay, mwen ka palé ba li. Kwa ou menm sa boug, mav, sa ki vo, mé ou sipozé wè si ou sa fè pen. Wè si ou sa fè pen. Piskè mwen pa ka palé bay gay, mwen ka palé, mwen ka mansyonnen non. Kanmenm, Sent Lisyen, mwen de nou ka wè bay sa, konprann, misye menm sa, mwen pa menm prese linèt la mwen pa. Mwen bay linèt la, li pa pran linèt la. Ou ni pou pran linèt la, piskè lè mwen ba ou linèt, ou ni pou pran linèt la pou sa gade avan ou kouye pwogram nan. Pran linèt la, mi mwen nan voye yon ba ou. Mwen voye yon ba ou papou. Pran linèt sa, men zye ou. Èk ou ka wè diferan. Se lè ou kouye, ou pa ka janmen ka pale se majistra ou ka pale la. Vete. Kanmenm, mwen vle di kwa, nou ni an bon ti pwogram ka kouri la, èk Sent Lisi se an bèl ti plas, men nou pa ni pou kite pyèsonn vin detwi plas sa la. Nou ale adan bagay kous chouval, èvèk ou menm wè kote nou poko fè pyès pwofi a sou se bay sa. Mwen tann la ni an nonm ki te gouvènman Kenny Anthony, mwen kwè sa, i te fè sou zafè bagay environman èvèk zafè travay climate la. Yo di konsa, i di konsa, i regwete, i janmen sipòte zafè, mwen kwè zafè CIP a. Mwen dakò epi. Apre moun ka di konsa, SIP pale twò ta. Men ou sa sipòte bagay ka apre lò ou wè diferan kalte enfòmasyon asosye bagay sa, ou ka chanje lide ou. Anyen pa move pou chanje lide ou. Ou sa chanje lide ou nenpòt lè. Pe mwen sa di ou, ma janmen sipòte CIP. Ma janmen sipòte. Ma ka janmen sipòte CIP. Ma vle ka sipòte yon pli. Evèk ki se, lè Leba te ka mennen antre, ma te sipòte. Èk aktyèlman Flambeau ki an chaj li, ma sipòte. Mwen m jis di kwa, Kenny epi yo pa mete bagay an plas men, yo te sipoze mete fò ase. Piske si, an wap chaste sa fè, nenpòt bay vle bay sa. I mete lajan sa, chèk kote mwen pa hav. Es lajan sa an lan men nou? Es se nou ki an chaj lajan sa? Es se Tiyo Akim ki an chaj lajan sa? Mwen pa sav. Men lajan sa se pou vini ka fè kay ban nou. Wonje kastwi ban nou. Vil nou pa gade bèl. Nou vle an moun wonje vil la. Nou vle moun ka wonje sitwasyon ki ka an ekòz jen moun ka angajan zafè krim an peyi ya. Ek nou ka di kon ha, krim pa se zafè tout moun. Krim se zafè mwen. Kwa so gade mwen, lè mwen gade ek mwen, de pou ka goumen, kouto ka bagay, fizi ka pete, mwen pou an trime lan sa. Non pa pou. Kastou te bonswa. Bonswa, Aypa. Bonswa. Bay CIP a ou ka palé la. Lajan CIP a pa té pou, sé pa sé konsa CIP té pou yé, hein, ou menm sav sa. Sé tout sé bagay sa yo chanjé. Ou wè, mannyè CIP a, ou wè mannyè Dominique ka sèvi lajan CIP, an Tigèk sé plas sa. Sé konsa lajan CIP a té pou sèvi bay sé moun an péyi a. Now, sé pa, CIP, lajan CIP a pa té pou sa Ti Joachim, men aktyèlman, lè ou byen gadé, lajan CIP sé pou Ti Joachim tou sèl. Èk nou menm pa sav anyen about lajan CIP nou an Sent Lisi. La té hani lwa pou établi koté mannyè pou sèvi lajan CIP. I pa sèm mwen té fòsé. Pi si té tèlman ézé pou sa si té tèlman ézé pou koumandan la pou Honorable Chastanet annik chanjé i mannyè i vlé. Men sé i té lwa èk kon i sé pwémyé minis la i sa tounen lwa ou sav. Because gadé kantité lwa i ha tounen. Now èsi pa té ni lwa pou té nan deputy speaker. Mennen l'audience èk mété injunction. Mi chanjé whole bagay la, gadé kantité lwa sé moun sa ha kasé. Sé moun sa ha kasé pwèskè tout constitution an lwa èk rights Sent Lisi. Sé bagay la ki bizwen la aktyèlman. Bagay la ki bizwen la aktyèlman. La sipozé ni an committee pou yo sa ni dat pou moun, men si sé pa politician yo fè pou mété sé bagay sa an plas, men pou mété an plas, men si sé pou jan an péyi a, jan an private sector bè chòz pou zat lè yo wè sé bétiz sa ka fèt an gouvènman. Men bay la nga dou lò sa yo ka met, tan sa, yo ka mété sé bagay sa an plas, nenpòt kalité pati, men yo pa ka mété an bagay endepandan, an komisyon endepandan pou sa kontwolé sé bagay sa. Lò ou mété èk ou ka di kwa kòm si sé minis la, talè, maman, talè. Lò ou mété èk ou di kwa kòm si sé minis la ki pou fè sa, minis la ki pou siye pou sa, lò ou fè sa, lò ou pa la ankò, èk an lòt minis vini, i ni pouvwa pou sa fè èk meye chanjman mannyè i vlé. Ou ni pou mété an komisyon an plas pou sa twavay sé bagay sa, èk sé sa, sé mistè Kenny fè. Pou pèsonn pa sa kasé lwa sa, ni gouvèdman, ni am piblik la, ni majistra, ni jij pou pa sa kasé lwa sa la. It's supposed to be like a enforcement into constitutional law. Ebe, komisyon. An konsa, because gadé sa, eh, mal sou ka chanje sa. Lè am lòt chòz la té la, yo té mété an committee an plas pou gadé dat jan palman pa fè sèten biznis avèk ki, si yo vini an sèten asset lè yo vini an politik zat, si yo accumulate asset sa pa date pou yo sa bay an Sa pa te fò ase non pli. Right, pou bay an rezon kou manyè yo fè. Non maman, sa pa te fò ase non pli, mwen ni pou dou sa. Mwen bay la nga dou la. I pa te fò ase non pli, piskè i pa te ni dan. I pa te sa fanyen. Well, sé menm bay la nga dou la, so nou Se sa ki fè mwen di ou pwize an komisyon ki ni dan. La ou te mette bagay kon CIP an plas, ou te pou mette, se moun nan ki sa fè desisyon, se yon komisyon ki endepandan. Ek la ni legislasyon ka kondwi se bay sa. Men depi ou pa fè sa, ou ka bay premye minis, an minis, se li ki pou siye, an minis ni pou fè sa. Kwa, menm si ou se bon minis, ek ou mette se bay sa an plas. La ou pa la kon minis sa. Lòt minis la ka vini, ka fè sa, i ple kouman? Men sa se menm kon lajan NIS nou tou, because gade sa, yo bay an etranje lajan NIS pou detwi peyi nou, detwi am area kote ki historik, evek jis tawe pou tiwe Sent-Lisyen. Gade National Trust. Gade National Trust. Yo etabli National Trust. Men yo fey kòm si le National Trust ni pou employe an moun pou kondwi, Premye Minis ni pou apouve sa. Si pa apouve, ou pa sa mete moun nan la. Maji! Mwen dakò pou tout se bagay sa la. Mwen dakò pou se sa nga dou la. Pi se tout se bagay sa supposed to be like a private committee or something ki dat gouvèdman pa ni enyen pou fè pi. Evek si enyen en les autres se moun sa menen moun l'audience ki ka vle kwaze lwa. Bagay la se sa maman, se politisyen nan. Yo bay kabot la. Mwen dakò pou, se politisyen nan ki a sou fasad leba, ebe a fasad flambo, le yo mete bagay an plas, yo toujou vle se yon politisyen ki ni pou siye, se yon politisyen ki ni pou apouve, se yon politisyen ki ni pou fè sa. Bon, le yo pa la, lòt politisyen nan ka vini ka fè sa. Right. I sipozé pou involve tout nasyon. Sitou an bay lahan moun nan NIS, sé moun sa pa sipozé pou yé yo ki ni pou mété chairman avèk CEO ek tout sé moun sa pou fè twavay sa bay NIS. I sipozé sé piblik la nou sé nasyon ki ka bay lahan nou an pou apwenté moun. Mèsi anpil, manman. Ou konpwann? Wè, mwen apresye. Nan lòt bay ankò, ma ha sou konnèt koté yo kay fè bay kabòt la, kap la. Wi, men mwen palé di sa, ou pa tann mwen palé. Ou sav sa sé té yon an ti plas ki sé an historic place, ek la ni sèten plan, sitou cactus, avèk sé bay sa dat, nou pa ni pyès koté an lòt péyi, ek yo pa ni pyès koté an won Sent La ni an plas la yo kwiyé Cactus Valley, la ni an plas yo kwiyé la Cactus Valley. Sé la ki ni tout kalté cactus. Pyès lèzòt péyi an region. Sé Watchet la, ou sav sé Watchet la ou ka jwenn la. Watchet la, wi, because Sé Watchet ou pa ka jwenn pyès lòt koté. Mwen té ka twavay Carib Blue ay pa. Wi, ou pa ka jwenn sé Watchet sa pyès lòt koté. Kanmenm, bonswa manman, nou kay palé. Ek ma, wi, mwen té ka twavay Carib Blue. Ok, manman. Evèk nou té ka twavay, nou ka mennen guest an lè a la, an tout, an tèt kap la. Ok, manman, nou kay palé pou ankò, nou ni an lòt call la, nou kay palé pou ankò. Ok, manman, mèsi anpil. Marie Lantoué, bonswa. Bonswa, Alpha, sa fè? Mwen la ka chebe papo. Mwen la. Alpha? Wi. Ke mwen di ou, Premyé Minis la, ou chonjé, sé pou fè sé moun an chonjé, tout sé bagay la i té fè an koumansman, pou yo pa oubliyé sa. Ou chonjé i té ouvè parleman an Vieux-Fort. Palé, wi, sé la i té koumansé, wi. Right? Ek i spend quarter million dollars la. Hein? Sa vwé. I spend quarter million. Ek i fèmé Radio St. Lucia. I fèmé, ok. Sé pou fè sé moun an chonjé tout sé bagay sa la. Wi. Fè sé moun an chonjé, Bougay men i bay 40 million pou fè sé fil la. Right? Sé lajan sa de sa a vini pou lopital la. Fè i chonjé that i bay an investor 40 million pou vini invest pou ouvè golf course. Wi, osi i bay Sanders 24 milyon dola. Lahan wi te pou péyé nou. Toujou fè sé moun an chonjé sa Alpha. Wi, Lakobe, mwen kwè si non boug la sé Lakobe. Fè sé moun an chonjé sa because yo ka oubliyé. Wè, mwen dakò pou. Now, Premyé Minis la pa an favè pyès Anguillouè. Because sé jan blan tou sèl li ka bay travay. Mwen dakò. Right? I sa mwen bagay la yo ka di a sé étwanje, jan ek fanmi. Sé sa yi ka balè. Men sé sa ki gale la. Right? I mennen, i vlé fè an chimen bò airport la, alongside airport la. I mennen dé engineer from l'Amérique pou sa vini fè plan pou sa. Èsk nou pa ni engineer Sent Lisi? Èk sa nga la, mwen sa sa nga di. I bay Ojo Labs, ou chonjé Ojo Labs? Ojo Labs. Lò ka palé fè sé moun an chonjé tout sé bagay sa. Because yo ka oubliyé. Ojo Labs, i bay Ojo Labs mwen kwè 10 milyon dola yo mé a sou koté bay Ojo Labs. I kay vlé fè akòdi, i kay fè lopital, i vlé fè lopital, i fè ouvè tout lekòl pou fè hotel. Sa mwen kay fè, mwen kay listé sé bagay sa la, evèk yon sé jou a, mwen ka vini lèk, mwen kay mété tout sé bagay sa atè, yon dèyè lòt, pou tout moun sa chonjé sé bagay sa. Because, ya di yo ka fè chonjé, ya di yo ka fè chonjé, yo ka jwé sé klip la. Right? Wi. Sent Lisyen pa ni pou oubliyé sé bagay sa, because eleksyon sa, sé an chay lahan ki kay dwé pasé bay moun pou yo genyen vòt. Pou vèglé moun. Vèglé moun. Ek konsa i gen, ou sa sa ki fèt, tout sé plan yi ni pou fè a, kwazé courthouse la, kay parleman, Tree a, tout sé bagay sa, i poko ka di anyen because i poko, eleksyon pré. Konsa i gen, sé sa i ka vini fè. Tout sé plan yi ni an, Dolphin Park, tout sé bagay sa, sé sa i ka vini fè. Ou? Wi. Now, tout sé colleague la ki epi la, yo tout guilty. Yo tout koupab, because yon nan di yo sé pou sa di, Premyé Minis, mwen pa dakò sa w ka fè, nou té ni an vote of no confidence against ou, mwen ka alé against sa. Right? So, sé an gen yon ni an di nan sa ki fè, yo pa ka di anyen. Yo tout koupab, mwen dakò. Right? Anyway, sa nga dou, fè sé moun an chonjé. Sé moun an ka di pan asou pou fè yo sa, tout sa ki pasé, tout sa yi té fè. Right? So, toujou fè sa. Mèsi anpil. Mèsi anpil, papo. Ok, buddy. Mwen kay fè sa. Mwen kay fè sa. Mèsi anpil. Kay listé sé bay sa, yon dèyè lòt. Sèl bagay mwen vlé di zòt, Sent Lisyen, nou pa ni djè tan avan éléksyon. Éléksyon sé 18 mwa ankò ka vini. Pandan tan nou ka éspéwé, mwen sav yo ka éséyé vèglé w. Gouvèdman sa ka fè tout sa y pé, tout sa y pa té sa fè an 3 lanné édimi, i ka vlé fè y an yon lanné édimi an ki ka vini an, pou y sa wè kouman nyè y sa vèglé w, avèk pou y sa wè an mannyè kon y sa fè w kwè y sa kondwi péyi sa. I ka i fè w fen pou 3 lanné édimi, èk yon lanné édimi i vlé plen boudon w vitman pou w sa di konha, mé délè si w pa t ka bwè anyen, ou pa t ka bwè dlo, ou pa t ka henn manjé, ou pa t ka manjé sik, ou pa t ka bwè sik, ou pa t ka manjé farin frans, ou pa t ka manjé anyen. Èk an lè an moun koumansé ka fè w tounen agoulou gwanfal. Ou pa kwè ou sé malad ou ka vin malad? Ou pa kwè sé sik la ou ka jwenn? Pi sa dou èk bagay konsa, tansyon èk bagay konsa ou ka jwenn? Piskè ou ka valé twòp difwan kalité bagay yon sèl kou. Malad yo vlé fè w malad. Kwa, tou mwen di zòt kwa, pa tounen kò zòt èk fè kò zòt moun ki malad. Sa mwen kwè ki pli mèyè bagay pou fè, sé pou mi linèt la, mi linèt la. Nou an 20 en 20, vizyon, 2020, 20 en 20 milyon, a, vizyon, ekskize mwen. Èk dépi ou ni kalité vizyon sa, ou bwizwen linèt. Kwa mi linèt la, mété-y an, èk mété-y èvèk pou li sa ka pasé a. Èk pou li nèt egzakteman sa ka pasé a. Pou wè tout sé pwojè a ki ka koumansé ka lévé tèt li a. An vérité mwen vlé di zòt, zòt bwizwen lajan an pwan-y, zòt bwizwen sé ti kontwa a yo kay bay zòt la, pwan-y. Wonjé kay zòt, achté had, achté soulyé, swen ich zòt. Men pa fè pyèsonn kwennen zòt ou sav. Fè asiwé zòt ka linèt. Fè asiwé zòt mété linèt la pou zòt sa linèt èk pou sa pwan yon disizyon ki nèt. An lantere péyi sa pou al douvan. Mwen vlé sé jan opozisyon pa kouté sa moun ka di w pou pa mété plan dò. Mété plan dò, fè sé moun nan konpwann sa w vlé fè. Fè sé moun nan ni Endike se moun nan asou se bagay la ou ni entansyon pou fè a. Se plan avèk se polosi a ou kwè ki kay benefis Sent Lisi. Mete y dò. Se premye minis la avèk gouvènman y pa melèk se plan zòt la. Piske yo kwè sa yo ka fè a, yo ka fè an bon bagay. Kwa yo pa melèk plan zòt. Kwa di nou se plan zòt ni an. Piske nou kay vle mete moun ki ni bon plan an pouvwa. Pou sa kondwi péyi sa. Péyi sa bwizen moun pou pwan kontwòl li. Pwan kondwit péyi sa. Kontwolé péyi sa mennen li sipoze alé. Kwim kay angòje nou. Nou, jenn moun ka angaje an twòp kwim. Kwim nan kay angòje nou. Talè kay rivé toupatou. Moun ki ni kon moun ki pa ni. Aktyèlman jenn nonm ka kwè dépi yo ni an fizi, sa san dejlen. Dépi yo nan fizi sa san an bagay pou yo sa jwenn dejlen yo ebe dinen yo. Li té dejlen dinen yo. Nou ni pou koumansé ka gadé bagay sa diferan. An nou wè sa nou sa fè pou nou sa mété polosi ansanm pou sa rivèsé sé bagay la ki ha detwi a. Pou nou an nou chanje sé kalté vyé polosi sa pou ka bay moun tè, bay moun si, bay moun lajan. Dépi ki tan moun sé lè ou kwè moun pou yo sé investa, sé ou ka ba yo lajan. Yo ki sipoze vin ak lajan yo. Ebèk sé konsa nou ni pou gadé péyi sa. Kwa nou ni pou wè menm mannyè yo vlé tiye twòp èk pou tiye kalté mannyè ka mennen Lamerik la. Konsa nou ni pou tiye sé moun nan ki paka kontwolé péyi sa nan bon dirèksyon pou tiye yo. Èk sé konsa mwen kwè nou ni pou gadé. Mèsi anpil. Èk mwen vlé di zòt, mwen vlé anjélé zòt, èvèk mwen vlé. Wélé zòt pou mété linèt zòt, piskè nou a nan sitwasyon ko an 2020, 20 an 20 vizyon.